tere Märten, mäng, mis teie jaoks oleks võinud väga palju muuta positiivsemaks, väga palju paremaks ei läinud, hea uudis võib-olla ainult see, ma ei tea, kas juba kuulsid, Kalev kaotas ka, nii et selles mõttes nemad lähemale ei tulnud, aga 0-3 kaotus Transile, mis täna valesti läks? Algus oli, tulime õige suhtumisega peale ja algus oli väga okei, täiesti võrdne mäng, et endal oli ka paar võimalus seal meil nii-öelda ja järsku 1-0, ei jõunud mängu veel uuest sisse saadagi juba 2-0 taga ja sealt edasi Trans hakkas, pani tagant lukku ja mängisid täna väga hästi, et ma arvan, need esimesed väravad olid väga võtmetähtsusega, et kahjuks ise ei suutnud ära lüüa ja järsku oli 0-2 taga, kuigi enkord tulime 0-2 pealt ka välja nende vastu, võitsime 3-2, et poolel tulime suur usuga peale, aga 3-0 natuke tõmbus uuesti maasti maha ja läks keeruliseks. No need kontrad on tavaliselt teie leib, aga praegu jäitegi ise taha, ise olid seal olukorras, tuli palli kaotus, Trans mõne hetkega oli all olemas, eks röövisid ja nöelasid sisuliselt teie enda relvaga teid. Tõepoolest, et nurga lipu juures mina kaotsin palli ja 5 sekundit hiljem oli pall meie võrgus, et väga kiire hea kontra ja kahjuks meie põhirallu Seemani ei jõunud ka maha võtta Jofrit, et tõesti, Trans mängis täna natuke teistsuguse taktika kui muidu ja panustasid ka selle peale ja tõi ka lõpuks edu neile. No kas teie enda mäng oli ka natukene teistsugune? Te olete muidu võibolla natukene kõrgemalt pressinud, võibolla ka natukene sirgjoonelisemalt mängida esimesel poole ajal. Tundus, et te olite isegi palliga natukene rahulikumad ja nii kiirelt ei otsinud ette või oli see lihtsalt juhlik, et see mäng sedasi kulges? No Trans andis meil aega palliga ja lihtsalt ründajatele peab ka aega andma taastud, et ei saa seal iga kord, kui palli saame, ei saa ette minna, et natuke õitsime taga ka palli ja tegelikult saime liini taha neid palle ja vastase kasti saime päris palju, et seal lihtsalt seda lõpu nii-öelda punkti ei panemata, aga täna jah, rohkem palliga, aga kuna Trans andis sellist ruumi, siis jah, kuidagi kõrgelt pressi ja lõpus juba oli lihtsalt jookse ja viska mäng, et siis oli juba poisid natuke väsinud ja lihtsalt igale poole ei jõudnud, aga Trans mängis hästi. Jah, teisel poolel tõesti teil oli seda väravat vaja, aga Trans siin kohati 6 mehega tagumisest liini kaitses ja ega te rünnakul head relva lõpuks ei leinudki täna, oled sa nõus sellega? Suures pildis võib nii öelda küll, aga ega me enes usku ei kaota, et tegelikult meil oli seal endal ka nii Valmasel kui Männilaanel ja tegelikult oli mitu 100% ka ise ära lüüa ja nii-öelda natuke enegi põnevust mängu tagasi tuua, aga palid sisse läin 0-3 on tablool ja siin tuleb lihtsalt keskenduda järgmisele mängule kiiresti. No järgmise mänguga on sul endal nüüd paast ja said kollase kaardi, Leegionostu aidata ei saa ja tegelikult on teil veel kaitseväe mehed ka, et siin hooaja lõpus tihe graafik ja mehi päris vähe, et läheb päris üsna nugadele see. Jah, aga ma arvan, et siiski on piisavalt olemas ja riietsruum on meil piisavalt tugev, et tuleb pingilt teine vend ja võtab koha üle, et tõesti kahju, et sain täna sellise kollas, et ise ei läinud seal kollast võtma, aga juu jäi natuke õnnetult ja natuke kergelt ainult ära, et mis seal, et noh, jääb üks mäng vahel ja tuleb kõige teine asemele, et õnneks Kalev vastu viimane mäng ole neil olemas. Kas järgmise nädalaga selle suudate siis enda jaoks ära kindlustada, et koht liigas jääb alles? Eks see selgub, aga kõik annavad selle nimel endas kõik, et keegi taha 10. koha peale ei mõtle ja küllamineku mängu ei taha ka minna, et praegu on 2 mängu, 6 punkti on laual ja kõik on võimalik. Aitüma nende juttu teist palju edu.